Handal na ang mga residente kan Cove Tutaysan Resettlement Site, Legazpi City sa urual daw na paghuramentado kan kabarangay ninda na sarong 70 anyos na lola. Siring na sana sa videong ini kung sa inhagop ang ginibukay ning panunugod asin panunutok ning sundang sa mga kabarangay kaini na nagkaigwa sa naman ning pag-urulay-ulay. Sa sarupang videong ini, hagup man ang ginibukay ning panggagapo sa mga pagtaraid na residensya. Ang lola sa nasabing video, binistong si Alita Arnida Hirada. Tubong Mindanao asin naagom ni Salvador Gistillo Jr., 37 anyos, tricycle driver asin residente kang parehong barangay. Ang mga pasambintanang ini ni Nanay Glenda asinan haros marangkanang kudal ninda ang makakapagpatunay daa kan perwisyo ni Alita. Yan ang sinasabi ko kasi nung last 3 weeks ago, naggawa na nga ako ng petition letter. Nagpapirma ako lahat dito sa mga dinala ko na po yan sa Upaw. Tapos dinala ko pa sa mayor's office kasi nagpapatulong nga po na kung anong magagawa. Tapos nakausap ko si Sir na Ante sa Upaw. Sabi na, kung sakali man daw na kukunin, saan naman dadalhin? Problema ba yun namin kung kami yung napiperwisyo? Sila kaya tumira dyan na pagbabatuhin sila? O ano kaya ang mga mararamdaman nila? Si Nanay Rowena, daimang pinalampas ka naguhurumentado pirming lola. Sabi niya, pigpurbaran man siyang saksakon ni Alita. Maswerte na sanang nakalikay da siya. Pag sinusumpong, yan, wala kaming tulog. Lalo na bago pag may anak pa naman po ako kasi may anak po akong PWD. Minsan hindi kami makatulong kasi sa ginagawa niya. Binabato kami dyan palagi. Tapos yun nga, muntik nga ako masaksak. Ilang araw ako walang tulog noon. Kasi siyempre kabado ako. Paano kung nangyari sa akin yung, kung mabubuhay ba ako, kung mamamatay ko. Kasi meron nga rin akong inalagaan, ma'am, na PWD talaga. Mantang ang aki naman ni Nanay Minda, ditan man magapukan pasaway na lola. Tatakot kami. Ay kasi binabato kami, tinitirador. At may ko, sakit sa puso. Ay, ikaw po, may high blood pa. Kaya laom ninda Nanay Glenda, Rowena asin Minda, pati na kaniba pang residente sa barangay, lugod mapahali na si Alita sa saindang lugar. Asin maaksyonan na kan mga nanunungdan. Apwera kaya sa mga pigdadarang perwisyo, delikado naman da makaiba si Alita. Alagad sigun kay punong barangay Albert Asaytuno, daiman ninda ini nagigibuhan nin magkakanigong aksyon, huli sa day pakikipagkopera sa indakan esposo ni Alita. Ang pasilig baga sa Mindanao, kay Puan, nakulang porta. Siguro kung na mababa sa 10,000 pesos. Kaya iyo ang kuman nga ni, na makadamot kidit na pundo, makaagad ki tabang sa DSWD, para maipadarata ining taong ini. So, siguro ko kung pabayaan talang ini na pasakayon, halimbawa, kung paulion, baka pag abot sa Sursugon, bumalik manggiraray digi sa barangay mi, problema na naman. Nagkapirang beses naman daan nindang pigpaapodan mag-agom, alagad daiman nakikipag-kooperar. Sa ngunyan, mayo pa dang ibang magiginibong lakdang ang mga opisyal sa nasabing barangay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.